рекъел гьабизе чагӀи рачӀин. Рагъун бахъизе кӀолеб хъала букӀинчӀо Гъуниб, гъарачагӀаз макруялъ магӀарде нух бахъана. Сугъралъа МухӀаммад-хӀажи. КӀорисезул магӀарда рещтӀана сардар Барятинский. Сверухълъиго цӀурал жиндир аскаразда гьес амру гьабуна Гъуниб мегӀер сверун кквеян ва гьенире унел киналго сухъмахъал къаян. Сверухъ ругел росабалъа гӀадамал сардарасе квенги босун рачӀунел рукӀана. Гиназас Врангелида амру гьабуна Шамилгун рекъел гьабиялъул хӀакъалъулъ кӀалъазе божарав чи витӀеян. Врангелица имамасухъе Хунзахъа полковник ГӀалихан Аварский витӀана. ХӀотӀочӀдерил рахъалдасан Гъуниб мегӀералде гӀагардегӀанги вачӀун, гьес ахӀана: «Ракълил кӀалъай гьабизе рачӀа! Сардар нужер руччаби, лъималазда гурхӀун вуго. Гьел солдатазул хӀатӀакье ккезе гурилан. Хадуб нужер ракӀ бухӀизе буго, амма гьелъ нужее пайда гьабизе гьечӀо», – ян. Имамас абуна, метер нужгун кӀалъазе ГъазимухӀаммад витӀилин ахӀеян. Нахъисеб къоялъ сардарасул амруялда рекъон, полковник Лазаревги Даниял СултӀанги Гъуниб мегӀералъул рагӀаллъабазда гьарурал къадазда аскӀоре рачӀана. Имамас гьезда кӀалъазе ГъазимухӀаммадги Инквачиласул дибирги ритӀана. Полковникас абуна: «Нилъ гьанир данделъун руго тушманлъиги тун, рекъел гьабизе, лъикӀаб тӀаса бищизе. Шамилги гьесул хъизан-лъималги, цогидал аскӀосел гӀадамалги бокьараб бакӀалда паракъат гьаризе руго. Гьесие Маккаялде ине бокьани, пачаяс гӀемерал сайгъаталги кьун, гьениве виччазе вуго», – ян. Имамас малъухъе ГъазимухӀаммадица гьезда абуна: «Чан нухалъ нилъеца рекъел гьабураб? Амма нужедаса хиянат гурони, батӀияб жо нижеда бихьичӀо. Ниж сардарасул рагӀабазда божуларо. Нужер генералзаби Фезеца, Граббеца ва Клюгенауца нижее божутӀа рекӀкӀ гьабидал, ниж нужер рагӀабазда кин божилел?» Лазаревас гӀодовеги виччан гьадинаб жаваб гьабуна: «Араб, букӀараб жо жибго те. ГьабсагӀат бугеб хӀалалъухъ балагье ва букӀинеселъул пикру гьабе. Нужеда лъан букӀа дие нилъер иш кӀванагӀан бигьаго ракълида бачине къваригӀун букӀин. Дуца, сардар, цересел генералзабазда релълъинавуге. Гьав вуго пачаясул сардар. Гьесул рагӀиги амруги пачаясул рагӀиги амруги ккола. Гьев пачаясул цӀакъ божарав чиги вуго. Шамилида абе, гьав сардар рагӀи хисулев чи гурин, гьасул рагӀабазда божаян. Маккаялде ине Шамилие бокьани, гьев Турциялъул гӀорхъоде щвезегӀан нуха регӀизе вуго. Дагъистаналда чӀезе бокьани, Гъуниб магӀарда хутӀизегӀан гьес бокьараб бакӀалда гӀумру гьабизе бегьула. Имамасда цадахъ ругел муридзабиги гьезие бокьараб бакӀалда тела», – ян. 21-абилеб августалда Шамилихъе сардарасул кагъатги босун, тӀаса Жунгуталдаса МухӀаммад-къадиги, ХӀоцоса Доногъол МухӀаммадги ва БацӀадаса Къурбанил МухӀаммадги рачӀана. Имамасе цӀакъ бокьичӀо цонисел наибзаби Къурбанил МухӀаммадги Доногъол МухӀаммадги гӀурусазда цадахъ рати. Гьес муридзабиги ракӀарун, киназего кагъат цӀалана. Цояс абуна, гьез нилъ гуккулел ругилан. Цогидаз абуна, сардар гӀадал чагӀаз гьерсал рицунарин, рекъел гьабун лъикӀилан. Имамас муридзабазда гӀакълуги дандбан, Инквачиласул дибирги, ЧӀикӀаса Юнусги сардарасухъе ритӀана. Шамилица гьезда абуна: «Нужеца гьениб бугеб ахӀвал-хӀал лъазабе, гиназ Барятинскиясул кагътида хъвараб жоялда божизе бегьулищали хал гьабе. Щаклъи гьечӀого, хӀалалъул мацӀ кӀалдиб бугеб мацӀалдаса пасихӀаб букӀуна». Шамилил вакилзабаз Барятинскиясда абуна, имамасе Маккаялде ине хӀадурлъизе моцӀил болжал хӀажалъулин, турказул гӀорхъоде щвезегӀан гьев регӀизе божарав чиги къваригӀунин ва Дагъистаналда хутӀарал муридзабиги бокьараб бакӀалда паракъат тезе кколилан. Сардарас шартӀ лъуна, рекъел букӀине ккани, Шамил жидехъе вачӀине кколилан. Имамасул вакилзаби нахъе унаго, гиназас гьезда абуна, гьесул шартӀазда имам разилъулев гьечӀони, туманкӀ кьвагьун жидеда лъазе гьабеян. Сардарасухъе арал вакилзаби рачӀиналъухъ киналго муридзаби рахӀатхун ралагьун чӀун рукӀана. Гьел аскӀоре щвелалде Шамилица гьезда ахӀана щиб ккарабилан, АхӀулгохӀда гӀадаб жо кканилан жаваб гьабуна Юнусица ва тӀаде жубана гӀурусазда хиянат гьабизе ракӀалда бугин кколилан. Имамас инквачиласул дибирида гьикъана гьезул аскаралъул къадар кигӀан бугебан ва чан гӀарада бугебали бихьанищилан. Гьес абуна, нилъер тункӀаздасаги гьезул гӀарадаби гӀемер ругилан. Шамилил ният хисана. Гьедин батани, нилъ хвезегӀан рагъизе руго. Имамасул тӀалабалда рекъон, Гъумекиса ГӀабдурахӀманица Барятинскиясухъе гьадинаб кагъат хъвана. Сардар гиняз Барятинскиясухъе. Аллагьасул салам лъеги битӀараб нухалда нахърилълъунезда. Цинги диеги, дие цадахъ рачине бокьаразеги Маккаялде нух рагьулеб бугони, нилъеда гьоркьоб рекъел букӀине буго. Гурони, гьечӀо. Хвалчен къватӀибе бахъун буго, кверги тӀуркӀизе гьечӀо. Гьедин бугони, жив туманкӀ кьвагьизе инилан инквачилас абидал, имамас гьев чӀезавуна, мегӀералъул гъоркьияб рахъ щула гьабун лъугӀизегӀан теян. Гьеб сордо рогьинегӀан гъоркьияб рахъ щула гьабизе хӀалтӀана муридзаби. Нахъисеб къоялъ радалалдаса нахъе гъоркьан ахӀулеб букӀана: «Имамас кинаб хӀукму гьабураб?» – ян. Къаде нахъе щулалъе лъугӀидал, инквачилас, туманкӀги кьвагьун, рекъел гьабулеб гьечӀилан лъазабуна. Даргъор гӀумру гьабулел мугьажирзабазда гьоркьоб букӀана ЧӀикӀаса Байдали-афандиясул хъизанги. Гьесул чӀужу ГӀабидат Хъараниса йикӀана. Гьезул анкьго вас Шамилил аскаралда вукӀана. Байбихьуда гьезул кӀиго вас гъазаваталда шагьидлъана. Лъабабилев вас шагьидлъанилан бициндал, шукруялъул как базе яхъун чӀарай ГӀабидат мугъзал гьодги бекун, гӀакълуялдасаги ун гӀодой ккана. Гьелдаса нахъе къуларай ГӀабидатил хутӀарал васалги гъазизабилъун рахъана. Гьезул ахирисев вас СагӀид-ХӀусен Гъуниб магӀарда шагьидлъана.